Hello viewers, aji jhanda fan laga connect kura la dikhai dibo. Etu kina connect kuribo, etu la dikhai dibo moi. Etu fan regulator ase, aro yellow black tu fan regulator te lagai etu. Kot phale kot phale hoile bi lagabo pare. Tu short apni khan ke dikhai dibo karne moi connect kuri lona dikhai di ase. Aro etu plate ase, aro etu power input ase. Tu tate kot phale hoile bi lagabo pare. Tu etu red aro white, blue ena lagabo lage. Alag alag etu change kurise koile etu fan tu nacholibo. Apni khan ke short karne moi etu age para etu connect kurina dikhai di ase. Aro so eta power input laga tu single etu tate lagabo lage. Tu wire khan tu thik para etu tapping kura tu etu thik para tight kuribo lage. Thik para tight kura nai koile etu jui khan olabo, spark olai etu current tu bhal para pass nakuribo. Aro saman bi bia hobo pare, aro chula bi cholabo pare, ki ki hoile. Tu thik thak tight kuribo lage. Aro eta neutral la tu etu fan regulator etu neutral la te etu black dikhai na etu fan regulator te etu black te lagabo lage. Tu etu safety karne etu lagai ase etu tapping jaga te. Tu etu olai kena wire khan tu thik thak olai kena khata kurise koile aro etu nisna loose thakibo. Olop lamba hoise koile bhal para tight kuribo paribo. Tu etu nisna olai kena thik para etu wire khan tu tight kuri lobo lage. Aro bon kuri kena aro rakhibo lage. Ena hoise koile thik thak apni tight kurise koile jui na olabo, means light spark na hobo. Eta complete hoise, eta fitting kuri ase etu. Thik para sai lobole. Tu etu moikhan push kuribo la ase, etu nut khan tu thik thak tight kuri dibo lage. Loose hoise koile etu nisna saman bi bia hoi jabo. Ki ki saman hoile bi tai la limit te thik thak tight kuri rakhi dibo lage. Jabardast tight kurile tu etu rubber bi bhangi jabo. Hoile bi moikhan etu tai la hisab te para tight kuribo lage. Aro etu nisna tu etia wire tu lamba hobo lage. Bhitor te hoile bi wire kiman free thakibo, iman bhal hobo. Free rakhise koile bhitor te by chance girile bi bhitor laga eku bia nakuribo. Hoile etu moikhan bishi economy para kurise koile, girise koile wire khan tu bhanga bhangi kuribo. Thik thak sai lobi etu. Tai la position khan kot te connect kurise, thik thak sai lobi, etu nisna connect kuribo lagibo kali porson karne. Aro etu cover khan tu thik thak tight kuribo lagibo etu khan bi. Screw khan tu thik tight kuribo lage. Tight kuri di ase dei, tight kuri di ase. Ajanta table fan ase etu. Ajanta table fan. Screw khan thik tight kuri dibo lage. Etu bi gira te para bhangi jaise, giri kena bhangi jai kena ase. Eta test kuri sabo dei. Etu low te para ase, low. Low te hoise, hawa etu nisna kom paibo. Thik ase, thik chalu kuri ase etia. Etu etia medium, medium te hali sabo etia. Dikhi ase. Medium tu medium nisna hawa pressure kure. Aro etia high te. High te sabo. So, high te rakhise koile etu hawa tu etu nisna ahe. TDSV Explore viewers khan ke bishi thanks di ase, aro enika continuously etu video khan tu skip na kuri kena sai dile bishi bhal hobo koina viewers khan ke etu request kuri di ase. Sob manu bless kuribo dibi dei, aro next video te aro log pabo.